C'est bon. Alors, bonjour à toutes. Alors, c'est Marine de l'émission Pour causer. Aujourd'hui, nous sommes avec nous l'association ACO et Mila Sazot présente Azot. Chacun nous toi, c'est bon? D'accord. Allez. On m'appelle François Benjamin, Oui. j'habite à Saint-Gilles-les-Bains. Je suis dans l'association ACO, au moins de 10 ans, je suis dedans. C'est moi le doyen, le plivier. Alors, je suis content d'être ACO parce que ça planifie tous les positifs. Il n'y a rien de négatif avec nous. Tout y marche bien. D'accord. Tu vois, c'est pas ça. Moi, je viens ensemble avec le président. Parce que le président là, nous, tous les présidents. On peut pas dire comme ça, l'autre président, nous, tous les présidents. Sans distinction. Et puis nous créons le fournier en temps aussi. Bien sûr. Samedi. Et du coup, à où présente à où? Payette Maximin, Saint-Gilles-les-Bains toujours, carrosse, membre de l'association ACO. D'accord. Ben, Et à où? Moi, Marie-Françoise Frédéric, Oui. Saint-Gilles-les-Bains même, l'aîné, il a grandi, la mange la boue. D'accord. Voilà, il a 41 ans. Oui. Et il fait 10 ans que. Bon, j'aime pas trop le mot président, parce que pour moi, l'association n'est pas le mot adapté. Oui. Plutôt responsable, bien voilà. D'accord, On ok. investi dedans. Parce que D'accord. nous, on a signé pour, et donc, nous assumons ce que nous avons fait. Ok. Du coup, moi, j'aimerais savoir que ça, tu fait dans l'association là, dans quel domaine tu interviens précisément, quoi. Nous, c'est plutôt. Nous prenons la culture, la tradition. Oui. Et aussi, nous essayons de réveiller un peu les consciences. Parce que tout le monde y connaît, hein, la Réunion, il part d'un autre monde. Hein. Nous, les un île. Nous, les pas un métropole, ni quoi que ce soit. Nous, les un île. Ben, normalement, nous devons garder notre culture, notre tradition. Mais ça ne nous voit pas. Et donc, c'est pour ça que nous avons décidé de créer l'association. De essayer de mettre nous un peu en pratique, faire réveiller un peu les consciences. Mais surtout, tout en gardant la culture, la tradition. Ça est normal. D'accord. Et du coup, ça me une question qui démange. Il faut m'y poser la question. Pourquoi tu veux éveiller les consciences? Enfin, explique un petit peu le procédé, le pourquoi et le comment. Non, parce que quand on éveille la conscience là, parce que la réunion a dormi. Il ne faut pas la réunion a dormi. C'est le moment de réveiller nous le créole. Il ne faut pas ne plonger comme le Titanic l'a plongé en 1912. Oui. Parce que le Titanic l'a plongé là. S'il plonge pareil, ce sera le chaos. Nous, même ça qui me dit, le créole, roule le gier. Arrêtez, il faut dire comme ça, bon, on n'y avancera pas, non. Il faut continuer à avancer. Parce que nous, nos ancêtres, la Sibérie, depuis avant, depuis en 1847, nos ancêtres, la Sibérie, étaient fouettés jusqu'aux os. Mais en 1848, nous, par exemple, nos ancêtres, nous avons race le fouet dans la main. Maintenant, nous montrent le bon messie aussi, nous signons une manière de fouet. Bien sûr. Ben oui, c'est comme ça. Bien dit. Hein. Parce que, la peste longtemps. Oui. Toute une misère. C'est ça la peste. Tu es à corail, ou tu verras des cailles poisson, n'importe quel moment, ça va. Le soir, c'est ça la peste. Mais maintenant, tout ça, c'est fini. Vous ne pouvez pas aller. Vous ne pouvez pas aller. Et puis, même si la plage, longtemps, ça pique-nique, la main de la famille, tout ça, la marmaille. Tout était pique-nique sur la plage. Mais comme là, ben, même la peste, vous ne gagnez pas la peste du tout. La réserve marine. Mais pourquoi la réserve marine? Parce qu'encore, on a le poisson emporté. Longtemps, les poissons emportés. Longtemps, ça, aujourd'hui, tout ça là. Même mieux longtemps, les poissons frigidaires, longtemps. Le monde te met le poisson sec, les huîtres secs. Tout est manque bien. Par exemple, moi, les pains caries, où ça va, le soir, prendre des bouts de caoutchouc, ils mettent des chiens bois, où ça va, où il y a de caries. Mais maintenant, ils défendent. Ils défendent le soir, ils n'ont plus le droit et tout. Et même mieux longtemps. Je me souviens bien. Nous, les Jardins. Quand la mer était bonne, ni ça la peste. Quand la mer était bonne, ni les Jardins. Et nous avons des poissons. Et nous qui vendent aussi, le bazar, qui qui voir à nous. Alors, la poisson, nous qui vendent, ça des films, ils gagnent sa cigarette. Ça te boit un petit coup de sac, ils te gagnent, pas de problème. Ben oui. Nous t'es misère d'un côté, mais seulement nous t'es libre. La personne t'est libre. Mais comme là, tu peux Nous pire. l'étions libres. Ben, Nous l'été. Les puis alors. maintenant, c'est terminé. Mais Oui. seulement, c'est nous, créoles, comme tu me dis. Moi, je suis créole aussi. Moi, je parle de misère aussi, moi. Mais seulement, c'est le moment de réveiller. Moi, je me dis, réveiller là, c'est pas pour dire comme ça, casser, briser, non. Pacifiquement. Il y a même un combat pacifiquement. Pas besoin de dire, ah bon, on a cassé, brisé. Non, non, parce qu'il est interdit. Maintenant, il y a même pacifiquement, au moins, il marche tranquille.
Et moi, il faut tout le monde y réveille ensemble. C'est pas par exemple, quand on en a des millions, il dit oui. Après, quand ça va, autour il y a un million, le reste ils ne suivent pas. Bien sûr. Il faut tout y suivre. Voilà, il faut tout y suivre. Et quand tout y suivre là, ils enseignent tout ensemble. Mais par exemple, il faut nous solidaire aussi. Parce que ça nous a la mode dans les études. Au moins, tu vois clair aussi. Parce qu'au fil des temps, ça va là. Oh, mais ce sera peut-être une catastrophe. Mais je ne souhaite pas ça. Mais pour les jeunes élèves, moi, ils sont 18 ans. Moi, je n'ai rien à perdre, je n'ai rien à gagner. Mais moi, on a quand même des enfants et petits-enfants. Bien sûr. C'est ça. Mais le tracas, c'est ça. Parce qu'avant, quand tu fais un lotissement, vous l'avez un lotissement, tu fait pour le risque et pour le pauvre à côté. Mais maintenant, il ne fait rien pour le risque. Parce que tu vois, vrai, hein. le risque là, Oui. il regarde on achète des bourrées de pommes de terre Oui, et oui. des steaks, mais il ne regarde pas le petit malheureux à côté. D'accord. C'est ça. Mais Ça- du coup, mais ça coupe pas haut, Oui. désolé. Mais il y a une politique de la mixité sociale que les mises en place en ce moment. On ne connaît pas s'isoler au courant à l'échelle étatique, avec l'État. Mais donc, vous êtes habité Saint-Gilles même, cela dit à moi. Oui. Et est-ce que la mixité là les présente en fait? Enfin, je comprends que ça me... Mixité. Oui, Alors, ben, comme il y a pour dire, ouais, il fait comprendre qu'aujourd'hui, il ne fait rien pour une qualité de personne. Ben oui, Voilà. c'est ça. Oui, La oui. portefeuille, il est assez fort. oui, Et nous ressentons ça à Saint-Gilles-les-Bains, nous. d'accord. Parce que nous voilà. Et d'ailleurs, tout a commencé ici, là même. Hein. Saint-Gilles-les-Bains, c'est là que la colonisation a commencé. La commencera le Monty. Mais ça, on va cause plus que moi. Oui. Aller plus avec moi, on va comprendre. Mais nous, moi, comme tu es petit déjà, tu habites en ville, mais on comprend, la trappe à nous, l'envoyer-nous à carrosse. Oui, Et au fur et à mesure, la trappe à nous, envoyer-nous même parce que les chers, tout devient de plus en plus cher. oui, Mais oui. ça, tu ne prends pas conscience. En fin de compte, ça, c'est la point de. Bon, il gouverne un peu, on l'est là. Il pense que c'est la point de cœur, en fait. Pas du- Tu comprends là? Bien La point de sûr. cœur. Dis carrément le mot comme il est. Oui, C'est la point de cœur. Ils ne respectent pas un peuple que les nés là, la grandi là. Ils sont là en foutra et envoyés. Parce que quoi? L'argent. Capitaliste. Capitaliste. Rien que ça même. bien Voilà. sûr. Et voilà, donc pour finir avec ce que n'a pas dit, c'est que nous, quand la trappe à nous, là, tout a commencé à Saint-Gilles-les-Bains. Pourquoi? Parce que la trappe à nous, ben, la mettent nous dans un coin. Et autour de nous, de notre quartier carrosse, ça, tu peux de connaît carrosse, hein. Ben, carrosse est là, ben, on est construit tout de toi, hein. Tout de toi, mais la petite case créole, fini ça. Pourquoi la fini, nous ne comprenons pas. Tu D'accord. vois, pourquoi quand nous allons ailleurs, dans d'autres villes, dans d'autres quartiers, ben, il y en a encore. Il y en a encore, même si les jumelés, ouais, parce que le terrain, les chiens vraiment, comme là, nous Oui, comprends oui. aussi, hein. Même si les jumelés, mais au moins, un créole là, quand il reçoit de monde là, il reçoit sa famille, il reçoit ses camarades, il n'y a pas besoin d'installer un petit morceau de la terre pour recevoir le monde. Le monde, bien Et sûr. aujourd'hui là, quand on met là-haut dans le parc zozo là, qui ça recevoir de là. Les durs, hein? Aïe aïe aïe. Mais ça, nous trouve qu'il n'est pas normal, voilà. Dans Oui. un île, normalement, il n'est pas commun. Non, logiquement, un île doit garder son culture, son tradition. Voilà. Après, c'est tout. Ah, parce que ça on appelle la Réunion, en plus. On appelle la Réunion, c'était nous, voilà, la Réunion, mais nous rassemble tout le monde. Bien sûr. Le vivre ensemble est valable, ça. Oui, oui. On parle de vivre ensemble des frères, de bien vivre ensemble. Mais il faut respecter les autochtones, de Bien mon sûr. aîné, les là. Ouais. Tu comprends? On a Et raison. aujourd'hui, il n'a plus aucun respect. N'a plus. Et ça, nous revendique. D'accord, On ok. va parler des autres un petit peu plus de paillettes. Bah, Non, bien moi, sûr. je dis, nous ne sommes pas contre, nous. Oui, Les bonnes les grandes maisons, il y a les rangs, tout ça, on n'est pas contre, nous. Mais seulement, faire un peu lotissement social pour les malheureux aussi. bien sûr. Ben, c'est ça, mais on n'est pas contre. Mais ben, parce que là, nous les placer dans. Comment on dit ça encore? Station balnéaire. Oui, Oui, station balnéaire. Mais là, nous voulons qu'on fait une comparaison entre les riches et les pauvres. Parce que nous, là, nous les pas depuis longtemps, nous les là. Nous vivons là, nous les là, à partir de l'école, on a fait toute cette affaire là. Ben c'est ça que nous disons, c'est que nous voulons. Nous verrons quelqu'un comme je dis, un maire, alors, comme je présente à d'autres en ce moment-là. bien sûr. L'entendre présenter à d'autres là, nous voulons quelqu'un qui a fait la comparaison avec les riches et les pauvres. D'accord. Mais ça, si il est capable, ça, tu vois, il est capable là. Ben, il vient voir à nous. Aujourd'hui, n'a pas personne n'a fini Oisat alors? Non, pour l'instant, non, on en a fait, il passe comme ça, Oui, et devant les maisons comme ça, pour parler. Mais Oui. midi à d'autres aussi. Ben, midi à d'autres. Ben, là, nous attendons d'avoir s'il y a quelqu'un, il est capable de faire comparaison, il vient voir nous. Ah, ok, ils ont entendu, l'appel est lancé, donc au niveau Bana. Ah, oui. Non, mais les vrais, quoi. Puis un petit peu ça qu'il dit là. Oui. Ça, les vrais, ça aujourd'hui. Bon, nous, les La Réunion, il y en a 24 maires.
on a qu'un les oreilles. Comprends? Oui. Comme des oreilles, ouais, ça c'est le thème normal, ça c'est logique. On appelle Bana comme même, de toute façon, hein. Il n'y a aucun signe de racisme là-dedans. Hein. Bien sûr. 23 les réunionnais, voir 100% réunionnais, mais vidéo, mais aide à nous, aide les réunionnais. Ça n'est pas compliqué, ça va. De toute façon, quand vous avez besoin de voter là, c'est qui veut savoir? Le peuple. Le Ah réunionnais. ouais. À nous, on habite Saint-Gilbert, mais on est ta résidence privée, quartier privé, alors, hein. Ben, où a pas aucun candidat, ça fait petit meeting là-bas. Hein? Vous viens voir toujours le bon quartier créole. Hmm. Mais et, prends le créole en considération à la fin. Bien sûr. Quand on l'est élu, il est super, mais occupe de nous. Oublie pas. Oublie pas où sont sortent déjà. Justement. Si, tout ça. Ali, oublie pas ça, ils sortent. Ah, Ici, il y a moi la boue comme moi ici, hein, parce que t'es petit maman la boue, moi plus jeune t'es là. Hein. oui. Mais maman la boue comme t'es petit moi. Ma Oui. lave l'air dans le fond la ravine. Ma partie de bois. Ben, m'a fait tout ça là, moi. Ouais, c'est pour ça que je dis, me défendre un peu, ouais, mais il faut nous défendre. Il faut nous défendre notre cause. Bien C'est sûr. important. Ah oui. Pardon. D'accord. Et du coup, enfin, si m'a vu une vidéo dessus cette page Facebook. Ouais. Oui. Sur les logements sociaux, c'est ça. Mais ça marche. Du coup, est-ce que ça peut parler à nous, enfin, pourquoi ça mettre vidéo là en ligne? Pourquoi vraiment? Et enfin, plus pour éveiller les consciences, mais bien d'accord, mais pour dénoncer quoi en particulier dedans? En gros, ça nous vient de dire. Hein. Ça même? En gros, ça nous vient de dire, c'est nous dénonce qu'il fait que pour se tenir l'argent. Oui. Ah ouais. Et ça, là, il n'arrive pas seulement dans Saint-Gilles, ça. Hein. Oui. Ça, là, on n'arrive pas à tout, c'est la Réunion. D'accord. Si nous n'ouvrons pas notre conscience, même là, maman, Saint-Gilles, là, commencé. Tout le monde connaît Saint-Gilles, là, commencé. Oui. D'ailleurs, il appelle nous aux Islands. Ah ouais? Ah bah oui, bah oui. Ah, Bah c'est oui. ça. Il a dit, appelle nous aux Islands, là. Regarde, c'est le land, alors. C'est un pied alors. C'est pareil, je sais pas moi, c'est un pied de temps salé même. Tu vois, partout, toute la côte, les prix. Oui. Et là, maintenant, il y a un montant un petit peu dans les hauts. Comme nous dit, hein, à nous, on n'est pas raciste, nous, parce qu'on est un talent de raciste. Il a fait croire le bruit qu'on est raciste. Oui, oui, pas Mais du manque tout. de peau, nous, on a camarades oreilles. Bien sûr. Alors, nous, on a famille oreilles. Ils Mais non, défendent faut que ça juste nous- la cause en fait. Mais le vivre ensemble, là. Mais Voilà. défendre nos créoles. Voilà. La culture, la tradition du monde, pas plus que ça, nous. Oui, oui. Comme partout, hein. Comme partout dans toutes les autres îles, Guadeloupe, Martinique, Guyane, ben, ils combattent aussi là-bas. Félicitations à eux autres, big up d'ailleurs. Mm. Parce qu'il faut revendiquer. C'est D'accord. important. C'est important. Mais par exemple, le mouvement Gilets jaunes là, que ça, Zozo, tu penses de ça? Enfin, vraiment. J'aimerais bien savoir. Mouvement des zones. Oui. Laisse tonton répondre un Non, peu. mais pour C'est moi, assez sérieux, ça pour moi, ça. le gilet jaune, bon ben, il agit quand même parce qu'il agit dans la condition, parce que le mécontentement, que ça s'est passé. Parce que c'est la pauvreté. La pauvreté, il fait agir la personne comme ça. Ben, le petit créole, il a compris, bon, parce que si vous travaillez, vous gagnez 500 €, et qu'on paye le loyer, vous payez tout, vous ne pouvez pas manger. Mais le petit créole, il révole pas ça, ça n'a raison quand même. Attends. Mais seulement, mais comme il y a où, mais le petit créole, maintenant, s'il révolte, il a raison. Ben, moi, je ne me casse pas de hein. Moi, les créoles, mais seulement, comme il voit longtemps, quand tu plantes canne, tu n'as pas besoin de faire un monnaie spécial pour avoir plante canne. N'importe qui te plante canne. Bien Comme sûr. là, pour planter canne, il faut un y arrive. Il fait un monde d'euros pour m'envoyer à planter. Mais le petit créole n'est pas couillon, le petit créole, il travaille aussi. Si, Oui, il est comme ça. Même par exemple, la mère. Je vois des fois, il dit le petit créole, il abîme le coraux. C'est pas nous qui abîme le coraux. C'est les goûts. Seulement le gros monsieur là, il connaît, lui. Mais seulement il connaît, il ne veut pas assumer sa responsabilité. Et on voit tout petit Il créole. voit tout petit créole. Mais là-dedans, comme il dit, le créole ouvre les yeux. Parce qu'il connaît, quand par exemple, il parle des bonnes choses, ou tombe comme un témoin gênant. La personne ne connaît pas que ça veut dire un témoin gênant. Un témoin gênant là, parce qu'il commence à connaître beaucoup de choses. Mais attention, le gros monsieur là, il va faire révolter le petit créole avec créole. Au moins, il n'a plus l'entente. Oui. Voilà, il va diviser. C'est Va pas mérigné. va diviser pour défendre rassembler. Mhm. Mais seulement, c'est nous être forts dans la tête. C'est sûr, Ah, tout oui. ça. Ben oui, Ah oui. parce que là, au moins, il faut voir maintenant que nous, n'est pas la famille Dalton, nous. hein. Non, oui, nous, n'est pas la famille Dalton, nous. Mais Oui. Dalton est un autre, nous, le petit créole, nous, est un autre. Bien sûr. Ben, c'est ça comme il y a où, mais tout y agit ensemble. Tout y agit dans le même branche, le même contact, le même courant. Ça va. Mais si par exemple, si un il râle ici, il râle là-bas,
il ne peut pas arriver. Ben oui. Parce qu'il y a une pyramide là. Oui. Il ne monte pas un monde tout seul. À La plusieurs, pyramide, il faut plusieurs yapis pour monter. bien sûr. Ben, mes souhaite que les petits créoles iront entendre ma voix. Et tout va prendre en considération pour nous-mêmes, pour nos enfants, pour nos petits-enfants, pas il y a nos enfants. Parce que nous, comme dit, notre peuple a souffert. Maintenant, le fouet est dans nos mains. C'est à mieux que notre fouet était maintenant. Ben, ni là, puis le fouet j'ai là. Tenir. T'es ni ahí. Tenir le fouet là. D'accord, ok. M'a dit un petit mot aussi sur le mouvement quand même, parce que Oui. nous étions quand même des acteurs assez... c'était nous, en quelque part, nous étions parmi les bonnes premiers à être sur le rond-point Saint-Gilles-les-Bains. Et ça, pour ça, nous félicite quand même la Réunion, parce Bien qu'il y sûr. a quelque chose à... La montre que créole a une âme, en fait. Toi. La montre que créole, il connaît les papouillons. Il n'est pas bête. Sinon, il a mobilisé, parce qu'il n'est pas bête. Mais après, c'est vrai que quand on retire un petit peu de ça, il voit que nous l'avons un petit peu trop... nous l'avons trop monopolisé un peu. Il fallait que nous fassions un peu comme la France. Une fois le samedi, nous une fois par mois, nous étions bloqués un coup, voir. Oui, oui. Comprendre un peu, que comprendre l'état. Mais bon, après, nous pouvons refaire ça même. Les pas interdit de refaire. On serait d'accord que la Réunion décide de... Remobiliser. Une fois par mois, ben, nous montre vraiment que voilà, l'économie, tout est bloqué. Pourquoi pas? Voilà. Bien sûr. Parce qu'aujourd'hui, moi, je trouve que, moi, personnellement, m'a été perdant là-dedans parce que m'a été vraiment discriminé là-dedans. Voilà, le traitement même de Macron la loi. Mais par contre, il passe 2 fois tribunal cette année. Hein. Oui, oui. Voilà, juste parce que le mouvement Gilets jaunes, ouais, mais il passe 2 fois tribunal. La mise en doit passer encore le 3 septembre. Ben, en fait, là, il est trop malin. Ouais, le pouvoir est trop malin, en fait. Ouais, il faut à nous, si nous-mêmes, nous ne créons pas une unité de monde conscient, sans effet d'alcool, sans aucun rien, nous les conscients, nous les pleinement pacifiques. Bien sûr. Comme il fait en Hong Kong, hein. Ça est bien fait par contre, ça par contre, il fait ici Bana, mais pourtant Bana est plus malheureux que nous, la plupart, mais il me dit, oh, Bana, il a la main sur le cœur et il gagne combat. Oui, Il oui. gagne combat intelligemment. Bien sûr. Voilà, pas combattre, comme dit l'ancien là, et trapper, casser, briser. Pour C'est pas détruire. l'idée, c'est pas ça. C'est Oui, pas oui. bon. Et de toute façon, nous ne gagnons pas rien dans la Non, pas du Voilà. tout. Nous perdons au contraire. À nous-mêmes, il y a orange, pas des Exactement, et c'est paye. C'est nous-mêmes après, À nous-mêmes, il y a un Mais paye. nous, de la manière, voici nous-mêmes aller bien là. Oui. Si nous connaissons aller comme il faut, comme il dit, hein, sans effet, sans l'alcool, sans rien là, maman, ben là, nous allons faire entendre nous vraiment. Et là, Oui. je pense que ce sera le moment que l'État français, il comprend vraiment que le Réunionnais est en train de souffrir si son propre terre. D'accord. Donc, il faudrait relancer le mouvement, mais pacifiquement, quoi. Et de notre façon. Voilà. Ouais, Retravailler, refaire les points et tout. Voilà. Il faut laisser le monde travailler, le monde est malade, tout ça, il fallait nous prendre conscience, mais après, qu'on est dans l'euphorie, tout est Ça là, va. on a fait des erreurs. Ouais. Bien sûr. Il faut reconnaître que nous avons fait quand même des erreurs, tous les gilets jaunes, mais il gagne fait encore. Hein. Bah Il oui. gagne refait encore le mouvement. Et en tout cas, un petit big up et on nous aller là-haut, hein, parce que ben là, tout dans la même. Hein. Toujours Ah oui, Ah. ça allait bien. Hein. Attends, pour moi. Tenir coup. Nous, c'est un gilet pas pareil, parce que vitement, vite fait, la loi, il débarque. Ouais, vitement, vite fait. Ça est trop protégé, la ville là est tellement protégée que aïe, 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 le moins de rassemblement tout de suite. Hein. Il est là. Aïe, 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 il faut bon, il arrive. Mais je pense que c'est le fait que Zot, c'est un site balnéaire avec a beaucoup de touristes et tout. Ah. À mon avis, c'est ça. Il fait que. C'est ça, aujourd'hui, Que les on là. va mettre le touriste devant. Mais oui, mais d'accord, moi. Oui. Regarde, même la plupart des touristes qui viennent à La Réunion, hein. Même ils causent avec tout le monde, moi. Hein. Bien sûr. Vous pouvez reconnaître par raciste. Mais un touriste, des fois qu'on nous cause avec ça là, ben, je dis, mais ils sont même étonnés que La Réunion est comme ça, ouais. À 10 000 km de la France, ils sont étonnés de voir La Réunion comme ça. Je dis, penser que voir La Réunion, eh ben voilà, traditionnel même, quoi. Comme avant, des trois petits cases par ici, la plage, tout ça là. Mais les trop étonnés, ben, touristes pas métier. Mhm. Ils disent, je peux faire moi de ma femme. Oui, Oui, d'accord. je préfère moi de ma fête aller à l'Asie, mon information, voir vraiment les traditions. Tu vois? Oui, Je oui. préfère voir un petit bazar dans le brosse main, tout ça faire, mais non, wow, tout ça, ça va en train de développer là. Il est fini, la réunion là. Si nous laisse faire, Oui. parce que les amis trop tard, on a dit trop tard. On a dit il est trop tard. Quel trop tard était, quel bâton encore est trop tard. Jamais trop Mais, tard, bien ouais. sûr. On ne pas de marmaille demain, donc. Faisons enfants, imagine, pardon. Les animaux, ils font enfants, ils gardent les autres enfants. Ah, nous faisons enfants, nous gardons, pardon. Mm, Mais si nous ne gardons pas nos enfants élevés demain là, mais qui sommes-nous garder nous là? bien sûr. Le temps que nous gardons le seul seulement? Laisse-y tomber. Je comprends. Et du coup, on m'a amené à une autre question qui titille à moi encore et il faut m'y poser à Zot. Pour les paillotes, là, on y revient dessus. Qu'est-ce que tu penses de ça, un petit peu? Qu'est-ce Vu que que tu parles des paillotes? les paillotes- Nous, quoi? Non, on m'a pas vu, mais le mouvement la marque à moi en fait, vu qu'il était bien médiatisé et tout ce qui s'ensuit.
Et comme Zot, je l'ai vraiment de Saint-Gilles-les-Bains. Donc, Ben bien oui, aimé mais avoir parce de que la vie. Longtemps, depuis longtemps, hein. Oui, Nous, ça va, de monde vient pique-niquer sur la plage, comme ça, là, avait la place pour tout le monde. Oui. Il y avait la place pour tout le monde. Mais maintenant, après ça, là, on a d'autres un petit place, on a fait une espèce de petit machin, pour d'autres louer une petite affaire, on a pour aller dans la mer. Et puis, un petit snack bar, on a fait comme ça, mais fait à mesure, il grandit, et nous n'avons plus de place. Oui. Et l'autre, il a refait là, mais nous n'avons plus de place. Mais là, nous avons revendiqué un coup, nous dit, bon, ben arrêtez un peu avec ça, passez sur la place des Gaipi. Ben d'accord. oui, si vous passez là, vous dites, laissez vous marre de ces autres. Ben nous dit, non, arrêtez un peu avec ça. Oui, oui. Du coup, Hmm? et du coup, Et du coup, nous l'avons parti, nous l'avons attaqué. Ben ouais, comme elle enlève toutes. Ben oui, Ah, puis- elle enlève toutes. Oui, Ben oui, ben. Depuis longtemps, elle n'était pas comme l'été là en ce moment-là. oui. Longtemps, t'es libre, tout le monde est bien. D'accord. Ben après, à un moment donné, où tu n'avais plus passer rien. Toute la place était à d'autres. T'es Zot, bien sûr. Ben, ben. Comme quoi, Zot mouvement, il apporte quelque chose, vu que la réunion, il commence petit pas. Bah On oui. renie comme avant, alors. il essaye, non, mais nous essayons de défendre un petit peu les intérêts de tout le monde, hein. Bien sûr. C'est l'intérêt général, ça, hein. C'est pas pour l'intérêt matériel ou non, l'air, quoi que ce soit. Non, l'intérêt général, il prime avant nous. Il avant nous toutes. Hein. L'intérêt général, c'est pour nous toutes. Bien Ici, sûr. c'est pour nous tuer tout pour moi de marmaille demain. Hein. Alors moi, je m'insiste beaucoup là-dessus parce que aujourd'hui, quand on regarde beaucoup de la jeunesse, c'est difficile ce moment. Là, on est souvent au Vietnam, là-bas, pas facile. Les durs. Tout est fait pour expatrier, exporter. on va Bien dire. sûr. Et les biens dommages, parce que quand ça arrive là-bas, il arrive ici, ça sort là-bas, il arrive ici, directement il travaille, comme il regarde, il est compliqué. Voilà, comment on accepte ça, on ne comprend pas comment on peut accepter ça. Normalement, nous ne devrions pas. Oui, oui. Normalement, oui, hein, si nous imaginons demain, nous ne devrions pas. Et juste pour revenir sur les périodes, ben, nous là été l'un des acteurs principaux quand même. Hein. Mhm. Ben, après nous, comme c'était à cause, voilà. Après c'est bon, nous avons décidé de mettre l'association un peu en côté parce que nous connaissons un peu les autorités, comment ils fonctionnent. Donc et voilà quoi, nous la protège l'association. Et vraiment pour rassembler, nous la rassembler. Et d'ailleurs, un petit big up à tout le monde que la nuit combat pour les paillotes. Aujourd'hui, souvent du temps d'ailleurs, ça va la pêche souvent banal là-bas, souvent là. Mais Dominique dit nous, hein, il est magnifique, hein, les différents, ils changent, hein, là où on trouve la réunion. Voilà, là où on trouve. Oui. Mais normalement, elle est comme ça. Même, la plage est pour nous toutes. Oui, D'accord? bien Non, sûr. je pas fait des petits. Tout le monde a besoin de faire son business. Ouais, on a besoin. Travail pour gagner. Voilà. Et puis il avait un tas d'emplois aussi, comme nous l'a dit la mairie, hein, nous accord avec la mairie, nous accord tout. Le bon emploi là, nous a dit à autres, on anticipe, la mairie quoi, on anticipe à autres, c'est la mairie ou bien l'État ou bien de garde le bon emploi. C'est vrai que là, il y a un tas d'emplois, hein. Mm. Il y avait un décret, le site de travail ici. Mais c'est la mairie qui doit replacer les autres dans notre endroit. C'est l'État, c'est ça, notre travail, ça. Comprends? Oui, oui. Mais les autres inégales qui est là, c'est pas votre faute, c'est le patron de votre qui est là. Ben, nous comprenons, nous. Mais en même temps, mais la mairie replace les autres. Ouais, il y a un tas d'hôtel en train de construire, il y a un tas de fonds. Replace cette bonne monde là. Tu vois? Nous Oui, comprenons oui. sur moi. C'est pas facile de plein de travail. On dit, mais dit, oh, les comment? Oui. Aujourd'hui, quand ça va là-bas, mais dit, oh, franchement, allez là-bas, on va voir. Que pas sûr finir aller. Pas encore. Mais que les patients, ben, mi conseil le bon monde, allez faire un tour, voir la Oui. différence. Là où va vraiment la réunion. Ah, il voit la plage, la Oui, mer oui, et tout. Puis là, Ouais, panorama. Oui. On va pas un tas de détritus. Oui, oui, mais Tu vois? voit. Voilà, après, il y a nous ma cote. Mais non, t'es. Quand même. Ma cote, amis. Connaît le savoir-vivre. Nous connaissons. Bien sûr. Il suffit que nous remettons à nous en harmonie, Bien solidairement, que ce soit en famille, tout cela. Mais après, nous regroupons nous un peu, le bon militant, parce que nous trouvons aujourd'hui un militant un peu trop dispersé. Ben, après, un tas comme Erasme, n'importe quoi. Connais, mais non, il faut nous devenir plus intelligents en fait. Comprends, nous avons gagné tellement le goût. Nos bonnes ancêtres avant, nous avons gagné tellement coup de fouette. Aujourd'hui, nous gagnons un tas coup de fouette aussi. Hein. Nous ne voit pas. Enfin, si, nous ne gagnons pas physiquement, mais nous voit que nous gagnons un coup de fouette au fait. Oui. Parce qu'il voit le crâne mis de côté. Vous voyez, donc ça s'appelle un coup de fouette, même ça va. Bien sûr. Mais nous connaissons ça, nous. Mais pourquoi nous ne réveillons pas nous ne réveillons pas notre conscience. Mais nous laisse faire même. Au contraire, il dit. On a un peu dit taper, continue de taper même. Ben ouais, mais pas bon. Il faut pas lever. laisser nous taper comment. Bien sûr, il faut lever un coup. Oui, tout le temps vous gagnez même ben là, on va voir le site. Ah.
Il y a que le bœuf, il va le charger, tape même, ça. Mais non, il ne faut pas que nous les battons comme ça. Il faut venir et voir aussi. Mais seulement, comme mon collègue dit, il faut tout mettre la main ensemble pour pousser un camion là. Là, pas qu'un personne, peut-être pour un camion, pas 10 tonnes. Tout ça ensemble, ça va avancer. Mais seulement dans le bon sens. Voilà. Parce que moi, comme une Gaou, là, au fur et à mesure vallée, si nous, créoles, nous l'appelons l'entente, mais mi regarde là où ça habite là, tous les semaines, on a le mobilier, ils mettaient ça dans une boîte à lettres. Si vous voulez vendre une case, ben, ils vendent mon case, c'est bien, ça la mer. Oui. Hein? Non, donc, pas du si tout le monde propriétaire, ils vendent mon case, c'est la mer, parce que encore, ben, ça, comme dit, c'est un gilet balnéaire, ou petit malheureux, la pointe doit être là, où ça veut dire par exemple, on ne peut pas arrêter parmi les risques. Tu vois, des calories envoyées plus loin. Oui. Sûrement monter à Natal, et monter à Natal même. Parce que, mi regarde, en 60, était un peu valable encore. Hein. Quand tu fait la maison pour le gros, le petit aussi l'avait aussi, ensemble. Ben, le travail pareil. Ben, moi, on a 3 enfants. Mes 3 enfants, la seyre de travail, la Réunion, Pas gagné. pas gagné. Mes enfants, la partie travaillent en France. On a des qui travaillent dans l'hôpital, aide-soignante. On a un garçon qui travaille se faire routier. Mais crois-moi, tu n'es pas content de voir mes enfants à La Réunion travaillent là. Au moment où papa là, où pas content, les enfants, ils sont là. Il est là, bien Ben sûr. oui, mes enfants, ben, me dit mes enfants, là, pour travail. Parce que mes enfants, là, ils étaient grandis, puis ils ne peuvent pas arrêter tout le temps avec eux comme ça. Ben, il me dit, à d'autres, tu faisais l'avenir aussi. Bien sûr. Ben, moi, je me les content pour eux autres. D'autres gagnent moins facilement. Mais c'est moi, la Réunion, on a travail, mais c'est moi, ils choisissent. Pourquoi les anciens comme ça, là, ils combattent là? Ben, parce que. Ils font un moment, il fait mal. Les anciens, comment ils combattent? Oui, 78 ans, c'est ça? 78 ans. 78 ans, ouais. Les personnes 77 ans. C'est impressionnant, hein, mais à nous, c'est un gilles, on n'a pas que les paillotes, hein, à combattre. Hein. Ah, Que ça, c'est la combat. Le sens unique dans la ville Saint-Gilles-les-Bains. Voilà. Ah ouais? Non, elle a voulu tenter, voilà. Oui, oui. Mais nous, et d'ailleurs, la nous Saint-Gilles aussi, là, elle prend conscience. Oui. Je ne peux pas sans une tradition comme ça, voilà. Ça, elle a toujours été comme ça. Voilà, elle a toujours été comme ça. On ne peut pas changer ça, nous la combattre ça. Donc nous la gagner aussi, avec l'appui de la population, hein, normal, hein, parce que si elle nous tout seul devant là, ben, si on n'a pas la population derrière, nous ne gagnera pas. Bien sûr. C'est pas possible. Faut nous les voir. Après, il y avait l'arrêt local aussi, il y avait l'arrêt local, ben, elle était là depuis longtemps. Oui. J'ai voulu tirer ça, ben, nous la défendre, du coup, la laisse la même. Là, hein? Voilà, en fin de compte, là, tu fais changer de mode de vie. Mais l'impossible, bien Mais non, sûr. on ne peut pas laisser les autres sans notre mode de vie. Bien Tu sûr. comprends? C'est pour ça qu'on nous dit aujourd'hui, là, il faut nous mettre solidaires ensemble. Parce que sinon, ça va sans nous-mêmes autres. Et sans notre mode de vie, c'est sans notre mentalité. Sans notre mentalité, après, il est fini. C'est fini, bien sûr. Il est fini. Notre maman, comme on dit là, jamais va connaître que ça nous l'a fait dans le passé. Ouais. Impossible. Surtout que, enfin, moi, m'y pense et m'y vois que vu que nous doit suivre le programme à l'école Oui. de la France, ben, la Réunion, n'est pas trop expliqué. Voilà, Oui, ils voilà, parlent pas de la Réunion. Ils ne connaissent pas de l'histoire. Pas la du Réunion, tout. Rien, oui. Non, mais ça, on est comme on dit, on est un militant sur la Réunion. Hein. Oui, Mais oui. quoi de ça, même ça, il y a longtemps. D'ailleurs, il y avait des Réunion Première, par exemple, avait, voilà, et Banat, pourquoi ici le Maloya, cela, avec Galel Veillien, avec Nono, Papa Souane, cela, Big Up à Souane encore, hein, Bien sûr. Big Up, parce que ça là important ce qu'il a fait là. Ouais. Et ça, tout le monde doit prendre conscience, souvent. Un petit maman, regarde comment il papiers, il parle de crasse au Maloya. Il y a pas de Mais ça, il faut y tirer, la paix, la honte, cela. Ah non, on met ensemble, tout va réussir si nous décidons de mettre notre paix et notre honte de côté. Voilà, il faut nous sortir de notre zone de confort, en gros, tout ce qu'on veut dire. Oui, tout le monde est tout le monde est calme, tout le monde est content, va. Mais il n'empêchera pas où d'être solidaire tout en gardant l'autre case. Bien sûr. Voilà. Il suffit d'être solidaire, c'est tout. Mais Notre bon. maman est demain. Mais il est compliqué, m'y pense, de faire encore mettre ces mentalités-là dans les mœurs des personnes de la Réunion, quoi, vu que Miguel pas si tu vois comme moi. Compliqué, nous connaît. Oui, Mais pas impossible. mais pas impossible, voilà. Les mentalités changent, c'est plus la même chose qu'avant. Oui, Enfin, t'as l'immeuble. Ouais, aussi, si et tout. Et quand on explique à d'autres ça là, bon, les habitants, oui, les autres bien expliquer, bien faire un peu, aide à nous, viens avec nous.
Oui, mais après, quand il y a eu le jour, N'a après, point. nous trouvons nous tout seuls le banc. Ah, Trouver un meeting politique là. Là. Maman, il y en a de monde, hein. Ah oui, quoi, il y a un monde, les chouettes, ça, les voilà, ben oui, on en a pour gagner, ouais. Et souvent, des fois, la pays aussi pour gagner, après, comme on a en place aussi, ouais. bien sûr. Nous, on n'empêche pas, nous, hein, chacun a son opinion, hein. On peut avoir une opinion politique, opinion ceci, là. Ça, c'est pas un problème, ça. Mais quoi qu'on combatte quand un peuple combatte pour un intérêt général. Mais ça l'important, c'est le plus important que la politique, normalement, ça. Ouais, même si même si vous êtes politicien, normalement, si vous êtes un créole, là, dans le Kia, là, vous devez être là-haut, comprends? Oui. Parce que vous êtes un créole dans le Kia, vous devez défendre le créole, normalement. Oui, bien sûr. Voilà, vous faites qui vous veut. Si vous êtes un créole dans le Kia, vraiment, là, ben, Ou défendre. Vous devez être là. C'est le devoir d'être là pour te maman. Regarde, tu maman grandit, on va voir. Ben, pas bon, ouais. Il faut que nous combattions. C'est important. Important. Mais bon, pas tout le monde les prêts encore à saute le pas. Fais ça. Nous conçoit, c'est vrai, mais nous voir. Mais bon, nous espérons toujours. Mais oui, mais bon. Avec le temps, peut-être. Mais avec le temps, mais enfin, espérons, ça va aller comme ça. Parce que, mieux regarder dans la vie Mayotte, Oui. quand on a fait manifestation, Mayotte, tout était là. Tout le monde a rassemblé. Il avait une dame, il avait son enfant dans la main, il avait au moins, disons, 8 mois. Oui. Quand elle a crié victoire, la femme le point lève la main, le petit maman ici dans le bras, le moment là, la main ici. Mais pour moi, c'était un gloire que le maman, un maman pour 8 mois, lève la main. Lève la main, bien sûr. Ça, pour moi, c'est important. Mais il a touché quand même. Hein. Oui. Ben oui, il est content. Parce que mieux regarde la Martinique. Ben, nation, mais il y a la Martinique là-bas. Ça n'a pas dans la télévision, ça. Moi, la ville la Martinique, le blanc te défend le noir, a réussi la place. Ça, moi, la vie, là. Oui. Yes. Après, là, un noir dit non. Elle dit ça, c'est à nous. Le blanc dit non. Dégage. Le CS a dit non, dégage. Il a plein de droit. Par exemple, mais lui, le noir là-bas, le Martinique, a dit non, ça allait à nous. Il a dit non, dégage. Passe pas là. Si la place dégage. Alors, là, c'est-à-dire, le pays, nous l'a grandi ensemble, nous l'a grandi dedans. Nous, c'est le pays natal. Et là, je dis, comment n'est pas nous? Ça ne m'arrive pas à comprendre. Oui, là, comme la Réunion, elle est à nous. Nous la vie qui était là, nous connaît bien tout ça, nous la vie, et ça laisse passer, nous connaît aussi. Même faire au fur et à mesure là. Ça doit arriver, n'avoir davantage. Mais seulement, il ne faut pas n'y voir rouge. N'avoir davantage, il ne faut pas n'y voir rouge. Voilà. Yes. Oui. Mais tout, il passe bien. Mais seulement, comme que me dit, le rayonner, à nous réveiller, mettre ensemble. Qui est mal dans le yeux. Oui, c'est ça, comme dit le Maloya, tu as mal dans le yeux. Parce que s'il ne bouge pas là, attention, on apprend le fond. Hein. Eh ben, nous va conduire à nous directement au mire. Hein. Non, parce qu'il est vrai, tout là, ici, c'est vraiment, elle a commencé la même. Oui. Après, nous voit, il étale, il s'en va, il fait le tour, il monte dans le monde. Il monte aussi. Nous, par contre, nous, comme disaient certains, encore une fois, ils répètent, hein, nous n'est pas racistes, nous. Hein. Bien sûr. Nous, quand ça va là-bas, il appelle à nous Renoir, il appelle à nous Black, enfin, quand il ne connaît pas le nom, rien, mais quand il vient ici, on a toujours été comme ça, on appelle les autres des oreilles. Après, nous commençons à faire l'amitié, tu vois, nous commençons à connaître les autres, nous discutons. Mais il ne faut pas dire que nous les racistes. Voilà, il fait pas le bruit que les racistes. Non, moi, je faire passer les bonnes oreilles Saint-Gilles là, nous, les amis, t'es raciste, nous. Hein. Bien sûr. Non, au contraire, viens discuter, tu vas voir, tu es raciste. Ah non, déjà, si créole, t'es raciste, t'es pas chez la Réunion. Hein? Bien sûr, oui. La même un oreille qu'on a dit moi, réellement la Réunion est loin de la France, hein, sinon ça aurait été comme la Corse. Aussitôt construit, aussitôt pété. Vous voyez? Parce que nous, ici, nous n'avons pas de dynamite, nous n'avons pas rien, nous, va. Oui. Mais on veut dire, nous ne sommes pas racistes, nous, sinon ça ne finit pas notre cas ici, comprends? Bien sûr. On n'est pas là pour ça, nous. Comme il disait aussi, tout que nous appelle la Réunion. Oui, c'est ça, va. Mais par contre, mais prends en considération avec les Réunionnais aussi. Va, parce que nous, les nés ici, t'es nous, dernier coup, pourquoi avec une infirmière? Oui. Dis-moi comme ça là, ici il ne trouve pas de travail, il est obligé d'aller en France. Mon cousin là déjà aussi là en France aussi pour ça. Quand nous voit l'école infirmière à La Réunion, dans l'école ici, mais pourquoi nous faisons l'école ici et nous travaillons là-bas? Nous ne comprenons pas, il y a un problème, non? Il y a un gros problème, mais pas que ça, il y en a d'autres encore, mais il est molle, il n'est pas bien. Il n'est pas bien que nous puissions accepter ça.
nous doit défendre, Ça. quelle que soit la cause, que ce soit pour infirmier, que ce soit pour là-bas, nous doit défendre la cause. Nous réunionnais, nous devons mettre à nous main dans la main pour défendre la cause. Et il est important. D'accord, ok, m'y voit. Et donc, du coup, s'il m'a bien compris, vendredi, tu fais une manifestation, c'est ça? Non, C'est pas vendredi, rassemblement. un rassemblement. Du coup, ça parle de quoi? Enfin, dis à nous un petit coup, comme ça nous lance l'appel aussi. Et... Ben, pour nous expliquer à autres que ça, comment il est, comme nous l'avons entendu tout à l'heure, comme nous l'avons dit tout à l'heure, Oui, oui, bien sûr. regarde tout ça est en train de se passer en haut. Ça, c'est il y a des gros bazars, veut dire, qui habitent là-haut. Ben, nous fait réveiller d'autres que nous dit Banda, ben, fais pas rien pour Banda, fais pour nous aussi. Ben oui, fais un peu pour le créole aussi. Seulement, nous n'est pas contre, nous n'est pas contre. De la sur terre, d'autres morceaux de terre, de la feuille de terrain, ça nous n'est pas contre. Mais comme dit, ça clair en tête lui-même là. Ben, dis d'autres, ben, garde un peu mon petit créole là aussi. C'est ça, je veux dire. Là, quand il écoute à nous comme là, il nous dit, là, il me dit la sauce cigare, il y a, mais bref. Ouais, en fait, là, que ça a fait réveiller nous là-dessus, c'est 800 000 mètres carrés. 800 000 mètres carrés, 35 cases. 35 cases. 35 cases. Et qu'on voit le bon case, n'est pas à nous, Mm, mm. ça l'a fait pour ça, mais fait pour nous aussi. 800 000 mètres carrés, là, fait 35 cases. Là. Nous, là, vient un architecte, c'est bon? La Diane Koumala, là-dessus, il y a facilement, il avait fait 100 cases créoles jumelées, collées, hein, bien rangées, tranquilles. On a au compte la différence. On a au compte Ouais. 35 cases, 800 000 mètres carrés. Mais arrondi, hein, 700 et quelques. Oui, oui. On a au compte. Non, est-ce que la Réunion on a notre compte? Mais s'il fait ça, le Saint-Gilles là, s'il nous dénonce pas ça là, ça va se passer pas tout ça. Mm. C'est pour ça nous dénonce pour que justement il n'y arrive plus. Tu vois, il faut y arrêter une affaire comme ça. Quand on a l'argent là, on a de l'argent là, très bien, CBO est en train de contrôler tout. D'accord? Contrôle la ligne, n'est pas de problème. Mais là, pas créer la terre. Parce que tu t'imagines pas qu'il y a un joueur, avec le taux de chômage, tout ça, le augmente. Et un joueur risque à péter vraiment. Il risque à vraiment péter. Et quand on va péter vraiment là, moi, je me dis, enfin, personnellement, hein, et ça va pas tout même, ça va, et Saint-Benoît, ça va, et tampon, ça va pas des fois de temps en temps. Mais je peux dire, franchement, on voit le joueur a pété aussi là. C'est là que on n'imagine pas. C'est là qu'il peut y avoir des plus graves, ce sera plus dramatique au fait. Oui, oui. Tu vois? C'est pour ça que nous anticipe ça, nous préviennent tout ça là, pour que justement, vous essayez d'équilibrer un peu. Tu vois? Bien sûr. Parce que, bon, bref, après, nous ne connaissons pas que ça nous sera dans quelques années, hein. Oui, oui. Mais moi, je suis pratiquement sûr, avec tout ce qui est en train de se passer là, soit Réunionnais va réveiller, ou soit le Réunionnais va rester toujours au fond. Au fond. Voilà. Mais il faut forcément pas arriver à une affaire. D'accord. Obligé. Obligé. Parce qu'il y a le taux de natalité. Maman, avec tout ça, c'est marmaille sur la route en ce moment. Nous voit, hein, même si ça paraît nous voit, même si c'est un île au cinéma, Mm. ben, il peut dire, oh, aïe, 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 m'a appelé. M'a appelé pour eux même. Pour le ban des oreilles, même, m'a appelé. Oui, C'est pour eux même, m'a appelé quelque part, moi. m'y voit. Il peut être dramatique. Vous voyez ce que je veux dire? Oui, m'y voit De tout toute à façon, fait on là. le voit très bien. De toute façon, on est Oui. comme ça. De toute façon, il n'est pas autrement, il est comment? C'est la réalité des choses. Voilà, on est comment? Mais bon, c'est la réalité qu'il cache et qu'il dit pas en fait. Donc en quelque sorte, Zot, il veut vraiment monte la Réunion, surtout monte Saint-Gilles, les faits tels qu'il est quoi. Oui, Voilà. il est fait comme ça, il a transformé. Là, comme encore le bon tonton, il dit, hein, il n'est pas contre nous. Hein. D'ailleurs, il est là, ouais. Mais garde à nous aussi 800 000 mètres carrés. 35 cases. Vous êtes dans notre compte. Il est énorme. S'il fait ça par toucher la Réunion là, mais soi-disant, il dit il a la place pour construire. Il construit même. Hein? Mm. Soi-disant, il dit il a la place pour construire. Mettez 700 000 mètres carrés, 35 cases. Là où rabaisse nous, puisqu'on rabaisse nous encore là. Mm. Comprends là? Bien sûr. Et quand on regarde le bon case, on veut dire d'ici un parcelle de bonne case, il fait 4 cases créoles facile. Mais non, je préfère, aujourd'hui, on a remarqué, le bon commune, il préfère payer l'amende qui fait bonne case sociale. C'est-à-dire, normalement, on a l'obligé de donner un quota de case sociale à faire. Tu vois? Mm. Mais je préfère payer l'amende qui fait bonne case sociale. On a comment? Il est énorme, hein? Il y a un problème, non? Ah oui, Hein? On beaucoup. veut dire que par là ou là, créole n'existe pas là. Non. Mais dans ce cas, tu es tout à l'heure, tu es tout. On va tout ailleurs. À refaire comme les enfants de la Creuse alors dans Mais ce cas-là. Si nous dérange aux autres, tu vois, Oui, ben donne-nous un île comme, je sais pas, mais notre île à côté là. Avant de se content, mais vivre comme si un île comme Rodrigue, quoi. Oui, C'est pas un oui. problème ça, au contraire, il est valable. On est libre, on fait ce qu'on veut, on gratte, on plante comme avant. Mais bon, je dis, des fois, il est difficile. Mais prends en considération
prend en considération le créole qu'ils mettent en l'air. Parce qu'aujourd'hui, c'est le bon décideur, c'est le bon politique. Mm. C'est nous qui mettons en l'air. C'est le peuple. Le peuple, encore, nous, là, encore majoritaire, quand même. Hein? Bah Le oui, peuple réunionnais. bien sûr. Heureusement! Sinon ça là... Mon Dieu, mais ma paix, justement, dans la société, nous risquons d'être minoritaires. Si nous continuons à se faire comme ça. Comme ça. Ouais. Mais non, Dans non. quelques années, hein, dans Oui. 20 ans peut-être. Hein. Peut-être, hein, il ne connaît pas. Hein. Oui, peut-être. Parce que avec la vie est difficile. Le bonne maman, ben, ouais, elle n'est plus trop faire des enfants. Si tu vois, des enfants, ça n'est un peu conscient encore là. Oui, oui, oui. Mais à nous, quand nous voilà, ben, dans l'école maternelle, primaire, ça là, ben, tu as plus les métropolitains que les réunionnais, tu vois. D'accord. Nous disons, ça, c'est pas un souci, ça, ouais. Bien, oui, Mais donne à nous, ça nous a besoin ici. bien sûr. Donne à nous, ça nous a besoin. Oui, oui. Voilà. Le partage, voilà. Équitablement pour les deux. Mais le vivre ensemble, c'est ça. Bien Vous sûr. pouvez vivre avec nous. Vous pouvez vivre avec nous, oui. On fait comme nous. Vive à nous. Bien sûr. Adapte à où, à notre coutume et tout ça là. Voilà. Voilà, mais comprend tout à fait. Du coup, Et puis, qu'on est là-dedans, hein, souvent des fois, là, le travail, là, oui, ici, on a le travail, le sentier, là. Mais c'est vraiment, le Michelic, le magistrat de la ville, est un peu responsable aussi. oui, Parce que, qu'on est, pour bâtir, il faut prendre l'ordre avec le magistrat de la ville. Si par exemple, il dit, bon, on veut bâtir, d'accord, mais moi, petit, bon, on veut bâtir, mais imagine un peu le petit peu aussi. Prends pas rien, le monde soit ailleurs pour travailler. Mm. Si par exemple, il peut en bosse 15, en bosse 20, mais prends quand même des 3 dans le secteur. Mm. Là, c'est une discussion après, il faut discuter, Autant. il faut nous ouvrir les portes. Ben, c'est ça. Discuter, ouais. Mais c'est pas là-dedans, ne ferme pas la porte complètement chez nous. Voilà. oui, oui. Nous créoles, ferme pas la porte chez nous. Nous, depuis longtemps, nous t'habitons rouvre la porte. Bien zot. Il y a pourquoi les emplois. Nous reprenons un petit peu aussi nos emplois. Parce que nous avons fait une petite vidéo sur les emplois aussi, hein, sur Oui. le collège en train Oui. de construire. Mais il y a un collège en train de construire, d'accord? Mais ça, c'est le devoir des politiques, ça justement, on anticipe à lier, c'est-à-dire donner un taux de chômage. Si à Saint-Gilles-les-Bains, on va, ben, faire en sorte que le bon gars là, justement, ben, ou bien le bon madame, n'importe, hein, c'est le chômage, mais le bon politicien là, ben, il connaît tout par via Pôle emploi dans Saint-Gilles, qui ça a besoin de travail, qui ça. Mais forme à autres, tu vois, vous connaissez là 2 ans, 3 ans, 4 ans, que nous avons mouru au collège, t'es là. Ben, on anticipe ça, forme une jeune maman et tout là, Mhm. forme à autres pour que justement, ils soient embauchés là-dedans après. Tu vois? Oui, oui, bien Parce que sûr. Pôle emploi, il paye, comment là, il paye une bonne formation, mais forme à autres. Non, tu peux faire travail de mon ailleurs, la mettre travail, t'es là après, tu vois? Oui. C'est ça, tous les dommages, tu vois? Normalement, c'est le travail des politiques, ça justement. Les autres, ils connaissent très bien qu'il y a tel magasin, quoi Ça que ce va. soit, ça construit. Avant, ça, je connais ça, ça finit ça. Avant, tu vois, je connais ça. Là, bientôt, il y aura un hôtel qui s'appelle Majestic qui va être construit à la Mita ici. Oui. Hôtel chinois. Pareil, forme un jeune pour gay école chinois. Mhm, bien Comprends? sûr. Comme ça soit bonne jeune, même bonne monde créole, même pas travailler là même. Mais là, non, là, moi, les siens là, ils laissent comme ça. Après, quand l'hôtel sera fini de construire, ben, on va voir un état chinois, ça travaille là. Ben, non, c'est pas comme ça. Il fait. Je trouve qu'il y a des dommages, mais ce moment-là. Oui, Il y a oui. plein de relations avec le peuple. Tu vois, vous êtes là, vous êtes en place, ben, tant mieux. Parce que c'est nous la mettons en place. Mm. Tu vois? Mais prends en considération ce qu'on est en train de faire aussi. Bien sûr, oublie pas nous. Ben ouais. Oui, m'y comprend. M'y voit tout à fait ce que tu veux dire. Maintenant, il oublie pas nous. Oui. Avant, il n'oublie pas nous. Mais il y en a, il oublie à nous. Oui, Mais ça, il oublie à nous là. C'est pas le gros métier. Le particulier comme lui, le particulier aussi, la matière ici, parce qu'il peut mettre tout le pain dans une feuille brûle. C'est pas tout le pain brûlé un four. oui, oui, On a le pain brûlé, on a le pain non brûlé. Mais moi, ça, le brûlé, il met à côté. oui. Il mange le bon pain. Ah oui, mais seulement, vraiment, le petit créole, comme tu le dis, il doit comprendre, allons faire la main ensemble, être solidaire, pour avancer. Parce que s'ils ne mettent pas le cœur à l'ouvrage, ils ne mettent pas la main ensemble, il n'y avancera jamais. Mais on revient un petit vite fait sur le rassemblement de vendredi. Hein, Oui. Parce que nous pensons qu'il ne faut pas fermer la page tout de suite là-dessus. Le rassemblement, il consiste que ça. Ça, c'est pas un rassemblement politique, quoi que ce soit, c'est un rassemblement citoyen. Oui. Hein, de monde est consciencieux, il comprend les choses. Hein. Et il comprend que, voilà, nous le rassemblons à nous de Moun Saint-Gilles. Pourquoi? Parce que, justement, parce que ce qui est en train d'arriver à nous, tout le monde Saint-Gilles connaît. Hein. Parce qu'on ça va un mariage, communion, baptême, mais tout le monde il cause. Hein, il dit, voilà, t'es la vie comme Saint-Gilles, des chants, ça. Mais nous voulons que simplement nous faire un rassemblement et que nous discutions pour que, justement, comme M. Payet a dit, que le politique qui va arriver après, là, mais il prend vraiment en considération, et vraiment en considération, de Moun Saint-Gilles. Mm. On va. Oui, oui. Parce que déjà, nous habitons la station balnéaire, depuis Boucan jusqu'à Trudeau.
Hein? Ça sauve le nez, ça. Oui, oui. Mais vous allez mettre 25% en plus d'impôts de taxes foncières là-dessus. Rien que pour 2005, ça veut dire que, par exemple, vous avez un terrain de 500 mètres carrés, vous payez par exemple, des bêtises, hein, 1200 € par exemple l'année. Et un monde dans les hauts, Villèle là même, pas trop loin, hein, mais il a le même terrain, mais il paye 800 €. Vous comprenez? Oui, oui. Aujourd'hui, la loi, c'est de l'égalité réelle. Mm. Mais qu'il est l'égalité réelle là? Et voilà. Vous comprenez ce que je veux dire? Oui, bien Il sûr. ne faut pas que ceux qui prennent vraiment comme bonne riche arrive là, mais pas tout le monde qui est là. Aujourd'hui, la vie est dure avec le roi. Mm. La vie est trop dure. On a des gens qui sont allés à payer les autres impôts qui gagnent plus. Mais c'est pour ça, tu es là, ton temps à dire, oh, tout le temps, on a un petit papier, l'immobilier, il donne boîte à lettres. Vous vendez pas de cases? Mais non, c'est mais maintenant, la fini Il y en a vendre. déjà, Oui. il y en a déjà fini de vendre. Oui. Oui, il y en a déjà fini de vendre, mais à cause de ça même, les impôts, on n'est pas nous même tout que bonne riche là, Oui. nous dans le même panier bonne là, mais normalement, tu devrais savoir, là, malheureux, là, il habite là. Mettre pas nous en même temps que bonne là, il vient là, tu viens place à autres là, tu viens faire l'argent Saint-Gilles, monte des gros hôtels, et tout, et mais tu oublies à nous. Et à nous, comme nous les dans la station balnéaire en même temps, mais là, nous payons la conséquence pareil. Bien sûr, m'y voit, m'y Mais comprend. c'est ça, nous disons comme ça, nous TV, un y comprend, mais à ce disant, tu viens là. Oui. Tu comprends, tu fais la différence entre malheureux et riche. Oui, Riche, oui. malheureux, oui. Voilà, c'est ça, le Ça- rassemblement sera pour ça. Ok. Ouais. Ce sera pour ça, c'est pour que nous, le monde Saint-Gilles devienne un petit peu plus solidaire et que voilà, nous essayons de défendre aussi notre intérêt Oui, oui. général, bien sûr. Hein. D'accord. Notre intérêt, me dit bien. Hein. Oui, oui. Donc, tu veux lancer l'appel à la prochaine figure politique qui s'est en place, déjà oui. pour écouter Azot, et surtout, éveille les consciences sur ce problème-là que Nena. Ah oui, et l'égalité réelle, on a le droit de sister. Hein. Oui, Nena même. Ah oui, mais applique-les. On voit? Oui, oui. Parce qu'il n'est pas tout le monde qui habite Saint-Gilles, les riches. Hein. On a beaucoup de créoles, nous arrêtons là depuis longtemps.